Papasok na po tayo, mga lodi, sa Umang Beach. Ayan po. Kung saan po tayo nagpa-reserve na dito po tayo maliligo. Marami pong swimming pool dito sa daan. Ginulat nam kahit mga darad-on. Ani na, ito, pasakob na. Oo. Ay! Balik ha, Umang Beach. So, makikita nila yung beach. Basta. Dapat yung papaupod ta dinhi an nagkukuan, ma-manage. So, yan, may nira dako nga cottage, may good ay cottage. Simple. Itong romantic. Ayan. Relax. So, ask naton kon pira iton bayad hini nga cottage. So, di pinakadako. Pinakadako nira nga cottage. So, makadi kita hiton ira diving board. Pwede doon ira sikap. Gusto mo lumayo, gusto mo iba. So, meron pa rin mga likuran. So, outside din. Tayo, cottage. So, may likuran nila dito. So, may liwat nira dinhi. So, may liwat nira dinhi mga lamisa. Padalos-dusan. Matira nga dinhi padalos-dusan, mga ano. May diving board. No, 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 no. So, mamaya, mag-decide it akon bugto kon hain kami. Sinaka kita, mga lodi. Wow, may dinhi nga in liwat nira lamisa igbaw. Parang mas malaki. sul-ot dinhi pag magpadalos-dos tayo. Pero ini nga ak sul-ot. Madalunot. Ayaw hiton maong kay masaknot. Di ka diretso masaknot. Mas maupay madalunot nga, ano, mga leggings. Upay, pwede din mga sasakyan. Anay! So, ayun, mga lodi. So, mauli anay kita. So, chinek muna naton kun tagpira it ira presyo it ira cottage. So, mababaroan natin yan. Mapakiana kita. Siyempre, kailangan natin magkambas. Anay, sa no, may bangin mahal. Siyempre, yung ibang beach resort, mas mura-mura yung cottage. Uran. Uran na, uran. So, mapakiana na kita. Tagpira it ira cottage. So, may ano sila, front desk. Hani kamo magpapakiana kun tagpira it ira cottage. Matukod kita. Kun tagpira it ira cottage. Tagpira ko na ba ito? 3.5 an dako. An may duyan, tagpira? May six person nga. An didto, pamaan na didto table. An didto table. Mga table. An tag-1 to, an dapit ka. An may duyan. May duyan. Pwede na. Kaso, harayot. Mas maupay didto ta harani kuan. Pantalan. Sige, ayan, mga lodi. So,